Чииттернің этновачылығ Сибирь форумы тоғызын тоос салды. Пір неделя аразына чыылығ араласчылары ынағлас парғаннар, пір сӧбіре чіли чӧптіг тудынғаннар. Амды оларға анымҷох тізіп таразарға оой ла нимес. Олар кӧңнілерін пазынчалар, харах частарын кӧзітпинчелер. Оларның орнына тигір ылғаан. Пу кӱн форум ирткен орында Таштып аймаандағы Сӱгеш тынағ базазында чӱзі наңмырча парыбысхан. Хакасия аалҷыларны уғаа чахсы удурлапча, постың кибір-чозахтарынаң, ыр-сарыннарынаң таныстырча. Пӱӱл мында аралазарға читіре 250 кізі Томск, Кемерово, Новосибирск областарынаң, Хызылчар крайынаң, Тыва паза Алтай республикалардаң чыылысханнар. Олар аймах площадкаларда постың чахсы опыдынаң ӱлескеннер, пасхазынаң аймах кӧп ниме ӱгренгеннер. Пастағызыннарыбыс чымыдығ, улуғ чарир тирге, пу кӱнде этнова ол ынархас, улуғ ынархас, прайзын чыыпча, прайзын, прайзы удур-тӧдір чоохтасчалар, удур-тӧдір информация чыыпчалар, пасха ниме алчалар, постың ниме тіпчелер, уғаа ӧріністіг. Позым мин РДШ группазар кір парғам, Российское движение школьников, сағынчам позымның школамда аны апарарға. Мының алнында этнова форумда студенттер паза ӱгренҷілер араласчаңнар. Пӱӱл оларға пастағызына тоғынчатхан чиит улус хозылған. Хайзына даа пу тоғыс уғаа тузалығ полды. Мында алған пілісті паза кӧнігісті олар ӱгредігде, тоғыста паза халыхтар киреенде ӧткін тузаланарлар. Пу форум меге пирген наа сағыстар, наа методтар палаларнаң тоғынарға, чииттернең хада. Мин Асхыста спортшколада тоғынчам, паза молодёжный политика хоостыра. Мында тізең спикерлер килчелер, наа ӱгреніс пирчелер, наа методикалар. Ол методика хоостыра палаларнаң пасха-пасха программа хоостыра ӱгренчебіс. Республика ӱлгӱзі тізең пазағы чылдағы форумға тимненіп пастабысты. Чииттернің аймах проекттерін чуртасха кирерге ахчалығ хабазығ пирер пӧгіннер турғызылча. Пу сурығ ӱзӱрілер. А сағам чыылығ араласчылары тарасчалар, пір чыл пазынаң киліссе пазох тоғазарлар.